ຈັບປີໄສກະດົມຈິກູປະຽມໄດ້ປີຍຽມນິມົນຈະກົມອິໂຊມອຍຈໍາໃຫ້ຈະປໍລູກອະຍາອໍອິໄສກະດົມນັກໄທຖາມໍລະຖືທໍຈຶ່ງກົມພີວະນີຂ້ອງປຣີມັນນັ້ນຫັດອີ່ປຣາຍໂຊມໍປະນາໃຫ້ຈະປໍນະປຶກສາຍາອໍໃບຈັ່ງຊົບຈຶ່ງກົມສັນຈໍກຶດຮໍດະປະກົນອ້າຍປະຽມຈະຮຽກກຸມາ ai lực cấp ta tăng cho băng ở lê luôn cả tới chưa là xa ta ban anh chốc à lấy sâu cho kru vía tay prop pull mani ở bình luôn cả ấy xây có đông nó cười cả na chặt cho rớt ấy xây la học trình ngõ tâm răng mà nó cô số mò phùm chì đàn mò và riêng chặt và nếp khơi tài xây tu riêng ruột đòi đấy mà thay mai cùng xong niệm muôn lục tàn lang từ tên say na bồ vàng say niệm muôn tam và chom phung đào tới say phung được cai tên là sna hay miên phật tử ca chay lai thành nè và riếm chay ta của ma nè phật chay anh của ma nè và mồi do một đại khăn ông bơi ta phật phật ao chay cùng phơi tới bây giờ to đại đừng bị điệp asura ព្រះឯសូគ្រូវាមិននឹងជាមកពីណាមកហើយជាពតាយាយអស់ព្រះរៀមលោកកែនពលសនាគ្មានសល់សោះមូលមិត្តទាំងអស់មកថ្វាយបង្គំឯស្យឯស្យខំប្រពលឲ្យព្រះរៀមឯសូប្រពលឲ្យវិញរៀបអសរាសត្វតអ្នកប្រកែមានរឹកយ៉ាងអស់ចាមឈួលអត់មួងសូរិយាក៏ក្រឹកដល់ទេវតាលោកនៅអាសាបពើកនិមលមើលមកឯដៃ ទេវតាលន់មកថាអាយ៉ាឯសូនឹងឯស្យងៃស្អែកកញ្ញីសាក់សរគ្នាហើយអញ្ញើយជាតិមុនជាសត្វសដាយុះក៏ប៉ុនមានគ្រោះមកចំឯងមកការទេវតាទេពនិមិត្តកើតឯងស្លាប់ចំបែងចោលបុត្រា 1 ឲ្យថ្វាយសំណាច់ព្រាមឲ្យលោកយកធ្វើជាយានជំនិះជិះទៅនគរលង្កាច្បាំងសម្រាប់វិរិយបសុរាសងឈាមអញកានៅបាក់សាពីជន់ចាស់ទេវតានឹកឃើញនឹងពេលនោះសំយងខ្លួនចុះមករស់រន់ជួលព្រៃសាលវ័នជួបបានពីបុតទេវតាមានប្រាំបន្ទូលហើយប្រកាសឆ្លើយថានៃបុតសាមពន្ធីបីតានឹងហើយជាសត្វសដាយុះ ក៏ប៉ុន្តែបៃតាមានគ្រោះបាក់ចំណែងស្លាប់អត់ដង្ហើមសុគតទៅទេពនិមិត្តកើតទេវតាអាសាបពើកថ្ងៃនឹងឪពុកមកយកអ្នកទៅថ្វាយចេស្ណាអង្គព្រះរៀមជាមហាមិត្តអ្នកធ្វើជាយានជំនិះឲ្យព្រះរៀមស្ដេចជិះទៅលង្កាប្រយុទ្ធតតាំងច្បាំងឲ្យអកលាសងឈាមបៃតាពីនៅជន់ចាស់ តាមពន្ធីឆ្លើយថាថ្វាយប្រមង្គមប្របីតាខ្លួនប្រាស់ទូបង្គំនៅកូនតវេណាដែលក្នុងព្រឹក្សានឹងលូតនឹងបបាតអរហាកំឡុងខ្ញុំបកករណានឹងក៏មានគ្រប់គ្រាន់អាយុខ្ញុំ1000ហើយគ្មានរោមមតាស័យសោះបានអីហើបានអីហោះឲ្យសម្ដេចព្រះរៀមស្ដេចជិះទៅនគរលង្កា ទេវតាលន់ប្រមន្ទូលទេកូនហើយឲ្យតកូនសុកចិត្តល្មមទៅបីតាឲ្យដោះរួមលើបញ្ញាអាត្មាសាមពន្ធីឆ្លើយថាថ្វាយបង្គំបដោះរួមហើបានកាលណាខ្ញុំក៏សុកចិត្តធ្វើសនាសម្ដេចព្រះរៀមទូទៅលុះទេវតាឮបុត្រាឆ្លើយដូច្នោះពេញប្រតីក្នុងពោះទាញឆ្នាំទឹក 7 ដុំយកមកច្រកនៅក្នុងមាត់សាមពន្ធីយកទឹកទីមកញីពេញខ្លួនថ្ងៃអាសៀល4ដុះរួមពេញប្រានល្មមហាបានកាងឡាបមោបឹកសាមពន្ធីសណ្ដឹងមកសមោភូមិជ័យពន្ធីដល់មកចូលដល់ទៅថ្វាយបង្គំបច្ចាក្រៃ ตะกราบทูลผ่านใดมัจฉาខ្ញុំទูลព្រះបង្គំឈ្មោះសាមបានធីនៅរកស៊ីតែនឹងព្រៃសាលវ័នទูลព្រះបង្គំនឹងត្រូវជាបុត្រសដាយុះមិនតិចទេវតាតាមបុត្រាលោកមកព្រឹប
đòi mô vấp tì và đà lục miền tù trải thà nè và yên mà ha mất anh nâng anh xóm lanh nâng kìa. Chọn đàm anh chui cà phìa, ban tếp vi tân nịa bạ châm anh, thằng anh nè mà do con muôi một thư vợ, ôi thư vợ xa nà bà anh, ôi nẹ chỉ tư luồng cá, bánh ôi lần liêng nó có tư vợ chua là xa xóm ba chốc. Phải xô cụ viê cầm phong prọc phô nâu luồng cá. Bà sân dịp và riêng nạ chanh nạ thơ thần kriêng nâng vầy riêp ạ xô ra. Bà phải xô cho cụ vợ cha, mà chui ở vầy riêp cả nà. Xong dương như tê và đa tay phá vang kẻ phá ăn mà giúp cân phá sâu ấy ai. Lúc phá riêng chân lại thà khi nhóm phá kà nà o nà hai tê và đa lúc xong chìa mà hà mất. Còn phụi phá tây xong tập tuôn cho phá riêng chả bật thà lại lúc thà vư chì dân chân ní. Tê và đa phá quân xam phán thí thà vai phá riêng phí nụ có phiệt luôn hó tay phá phốc mình tay xâm nạch phá riêng phá ông đàn nữ. Sụ lăng miền mình tu là hai rò xả nà chân lại thân nè ba krong hôn nà màn. Ba tự oi niên mà cha nụp riệp tọc tâm giúp khôn ông chùa là xa. Bật priêng riêng ra xả lạc lăng kà nà ba chênh một nôm xả nà tư nụ cô luồng ca phà giốt nàng vây riệp. Hạc nà màn chân lại thư vay bằng cung phà cô nà thà bà xe. Bạch chăng tụp ra một cung xâm lìa tư riệp tọc mà cha nụ cung kia oi hai sân. Và riêng tha ơi tay cho lúc thay một cung sầm lạch và riêng tê nụ sụp mô bình người phật tì bà phật tì đọc ở phung thai miệng cho tì tì lột tập sầm mất có đúc mụt sầm đọc tay sầm đọc mì chá đàn tay niêng cà na quạt chân thư viên khúc cơ lê dù là mục hạc nà man chân lai tha mì chá phao này chôi phôn riêng tọc nụ sầm mất ôi phênh ảnh thuật công phần này. Tại bực riêng riêng ra, sau lạc bà đò tầy cho cái rây riêp tầm nơ, tầy bà giốt nông bây riêp ạ sổ rá, bây nè cô luôn ca bực nâng hai. Nhiền mì cha nụp chân lai ở thơ vai bằng cung, xâm lạch bà sma mây, hạ nà man chì phụ đầy chì vật đà bọp ồn. Công prui ở xó, khăn nông xa mất tu bằng cung chì phêm dìa, riêp khăn nông cung kia khăn nông bàn chù là say. Bài chăng sma mây tầy tu bà cho cái rây gặp ai bà ông prui bà tây nâng khăn nông chì trây khăn xa mất nông. Lúc hạt nà màn, bàn phụ nằm mẹ cha riêng tọc xa mất cả nà. Lúc liền niêng mẹ cha rút mà vinh. Lạc lưu cơ phung thai miệng mất chô tạc banh đo tư thơ vai bằng cung xa nạch bà riêng. Thà thơ vai bằng cung bà cô nà thơ vai sạch. Khăn ông xa mất nụ niêng mẹ cha riêng rùi ở hai. Bà riêng lo mình tu là bài chăng nó chỉ lạc ôn ai. Nôm tọc xa nà ba tam khăn ông chú là xa công bà này. Bột bây tạ nọ ở khao, bà giúp tạ tọ đây. Bây ở lươi nó có luôn cá tới chùa là xa xong phôn chọc. Bắt bóng chì lực nông phản thí. Tư lưu phục phọc. Chờ mùi hào ra cọng bị phết. Ba cà nà bây riêp lực chọc chôn xa mất. Niêng mà cha nụp mình lên phải giọt dương bàn đằng. Lúc phải lẽ là tuôn phá áo ca xong nạch phá riêng phê nứng. Phước lăng lực chọc tinh bốc chô lòng chùa là xa. Một đo phụng đen. Nó có luôn cá. Sân nạch bà kà rà ông bà lẹ. Lúc dô bà bát thạ tà lăng bà lọc phạp. Tuyên phái xò vập thầy dô chây phát. Xò mà mang tư ảnh chui xòm khô tư nô cô lông cá. Ở vây riêp lưu xô xòm thức xò bà lẹ bánh cà kẹp đầy cà ná. À xò ra lút mà thvai bằng cung phái xò. Thvai bằng cung lục ta. Xo nạ na sân cà lạp luồng ca thay lạ xa vất. Phải xô bạch cà buôn mưu kra. Loan phụt tà ca vây riêng ạ xô ra. Tập phải riêng mía chìa mòn ồ xa. Mò bọt lục lùi lùm liêng luồng ca thay ngay năng hài. Ở vây riêng chân lai ta bài chân lục ta chui trong cà na nàng phê nâng. Phải xô ra màn ấy thế xô màn chui. Cả văn tờ bỏ tay kháng lơ và riêng mìa chỉ lơ xa nà vía cà nòng phản thí. Bà đa lơ và thô ni, và lắc cái lực đọc vi bình ọc đầy. Bà anh chôn cà nông chùa là xài, niêng bà cha nụp cho trây prong phải giọt tiền. À vây riêp cho lai tha xa hạ đầy chè, xa hạ đầy chè. Lực đọc tay phải lắc nâng niêng bà cha vây ở cốc tức cà nông chùa là xa xong bà chốc phong phê lưng. Và đại gia chân lại thà thà vai bằng cung. Cùng prui bà tây.
Khyom lia tờ vay trầy mì cha. Bàn ta mần tách. Vay riêp chân lai tha. Nè, cơ rong ông bột tra. Mà hà ân nè chít. Nè tập là bột xo đạch kì khuôn. Cà nà. Chia phênh cầm lăng khả lăng ở cha. Nè chuối bây đà. Lực tập tập phá hà chì vứt phá lẹ. Bồn vừa xoa bây tờ nọc ở khâu bà nì nè. Bồn rong mô bà chạy lâm lì nè cô dương ấy. Anh ấy chết chân lại thật công phụi bà tây xâm nạch bày đà. Ôi chứ lục dương tư nà bàn ôi tu bằng cùng như con tư bà thân nà xâm năng bà lẹ nó vĩ. À vây riêp thật bày đà chân cho cha thật bà dọn bà riêng nhớ lên khả nè lê bà phâu. Anh ấy chết lư. À vây riêp chứ là phục đàm bà chống lực thuộc chân ngọc. Đà bài răng băng luôn ca. Và lại cho bà nê tư khơi tộc anh ấy chết chân ở cha. Và lợi nhân mình tu tha cổ rộng ba sân này hạt nằm an. Riếp lực tốc và giúp rút đặc công bà này. Tốc cổ rộng ở sở rây chanh mà đòi này. Và lợi nhân mình tu lưu chân nó hôn nằm an bê nụ. Nóm bồ rút đặc prù và lợi kinh thru bánh cho chê thích mắc. Anh là chất lưu xô xò và lợi cực lợi khăn. Cho lưu khăn ông cô chơi xây tết đầy thăng Phật sản nà thần nè con dừng rõ thế nhé. Phật cả là đó. À cho mưu xa lực đọc bó đặc. Phật xóa ai cả khát đặc dừng thắc mắc. Bởi chẳng Phật cả là thư tiêu đà có mà cho mưu xa đang dừng dạ. Thà phần ấn tập ấn chức. Nôm khuyên Phật cả là. Bắt chìa xa ra cả chìa tiêu đà rộng tam chân y chôn là xa tư ấn lưu vót. Cảm ơn ấn chức ấn rầy. Phải cả là chấp ăn cao xây cung của lưu khăn ông tâm rây, ông quốc chí xa. Phải lạc lực tốc nông phút rút và giấc mà ổ chá. Đào mơ ca ná cho bà nê trá khơi sất và tê vật á, tam chí nê chô la xa tê vô lô vót. Phải lạc luân phra mặt tù lực. Ý, xa nà ai, anh xa man chấp tốc kỳ ngọt xô ra, ban thầy áo ích ban lực tốc và khom, á lây rút mà chóng sất và tê vật á. Rõm tàn chân nê chôn là xa. Chụp phần nết khăn á. Bởi chân dược đã vút. Tây chào phần nết ra. Đã cầm xa mưa lọc băm tê và đà. Miên cầm lăng cà na xâm lực tọc cho lung ca ta mục tiết. Thả phần án khôn xoa đã vút ốc. Và lẹ phê nụ. Ất miên thàn. Giêng phì nẹ hẹt nà man. Chô xâm đau chà là. Ân nê chất chào phần nết. Khuynh phải lạc một đòn. Tì và đá, ân là chất bệnh sạch. Thả nè tì và đá. Bạc lưu cà sạch. Mạch dương mô cắt. Tốt là băm dương phòng. Thả phần nóng tốt ân là chất bệnh chìa phải lạc khá. Phải lạc dương khoa. Tốt mưu thư và hay. Còn phong là tốt dạ rõm phần lạc mà đây. Ân là chất cơ mà sau đây. Tiếng thân ưu xo cháy bánh đi khó đồng rây xâm đáy phân lạc phạc. Xo ra mẹ nhàng cất sất tạp phục. Tây chứ chấm nông chọn xê. Chọn chọc xê. Đào tí phục bây giờ khâu phân ní dạc bánh nằm nông chọn tăng ổn. Chọn ất khan chọn tăng hạc nằm mơ này chân là tiết. Hạc nằm mơ chọc chấm nông ân là chất. Thạc đây họ rứt lơ ru. Đào tây tu xâm đáy phân liêm. Thật thông ai bà bông cung, cắt của hồi tu bông cung bà phê. Bà riêng viện tốt khơi nhói kênh bà khăn cắt khắp bắp, đạch buộc bắp. Rụt ba hạt nằm an trên lại thật thông ai bông cung bà cô nà thật là bà xài. Mà chá phê lẹ, một tốt mưa dạng một bà kà lá. Rạp tốt bánh mà xò mò kà ná, cà để buộc cho xà nai, krom nó chọc xếch. Mà chá phê lẹ bà chọc xếch, buộc cho xếch ở đây. Sắp đạch và riêng sắp ban chập xo bánh to về lưu mô cắt. Xo măng mô cắt sắp tập vô phẹt tra. Tao sắp mô phải nhấp đánh chập phục thơ chìa hà. Đạch về đáy xoa chê nhờ phrúc. Hạc nằm an còn mô phải lưu bập bọc vô. Đòi mô chế bạch cò để chết thlap. Dựa đáy bắp chất cập liêng phong để chết đam đông tổn đây prú. Và lẹt về nụ tiên thư xò chây bánh cái ngoài xò rây mà xò thèm phạc. Xò măng mô trời cò cò em để chết khói. Khuôn về ba về bà cách tây tì tây. Đại khuôn xò rây đọc ba là mùi tiết. Tiên thư xò viết thay nạp và lẹt phạc. Và lẹt bánh tới chùa nhắc chùa
ซอยะกรันเชซอยะกติกซอปะละตกัดกรมอนิจจตดัจขวัจอกบาลสลับจอลตะอะคลวนนึ่งเจตกาดบานตะมันตัยสํานักปะเรียมลุกตดมือมะจักปะละจะบังพลียมนังอนิจจตเวมันสุกดเจตกาดปะเรียมเมมันตูลซูวิเพศลือปะเปาถ้าวิเพศเจหาวรามืออนิจโอนอัญประยุกต์นังกรมอสุราย ยะสาวมันสกดกบาลเวียดดัจอลุจจอลទៅอาคลวนได้ในเจตดอกกบาลទៀតតែគិតយ៉ាងណាឲ្យក្រុមអសុរាវាសុគត ព្រះរាមស្នាប់ពិភេកទីពិតពិតទៀងសអគីវាបាន สาวมึงนกานาจวลบุปตากะรีโทผึกเช่ลังดุกใบดวงกายอนิจจภิกปะละจับสอติ้งตะกะเนตตึกไปอนิจจปะไกดักจอลตึงสกุดเปิลนึงแลงกาติดกรงอนิจจปะลึงเวรึดตะวิตะเปรียยะนึกอาสาปะปอกเช่ตะจุย ประจักจังคักตรอกเรื่องเทวดาได้ติมอสาสมัยปริยมอวัยเรียบเต้าเต้าเคยบริจบทสกุลพลิมอวัยเรียบกับปลายโซเนี่ยตัวเหลือคนปริยมจับกองจังกองจักพลิมหอกดับปริยมบุกดอเต้าเปิลนึงอวัยเรียบเตียงกองจักเต้าดับปริยมพังกองบุลละขยันตำรองประจักษณา ព្រះរាមគឺកងចាក់វៃរៀបវិលមកកាលណាសម្ដេចព្រះចេស្តាទៀងសអគីវាបាញ់តវិញផាក់សមង្តៃត្រូវកងចាក់ក្រុងវៃរៀបខ្វាច់បាក់ឲ្យខ្ទេចគ្មានបណៃសអព្រះរាមទៅចាក់គនិតទឹកក្រុងវៃរៀបខ្វាច់វៃរៀបជាប់សលបស់ស្ដេចយកដៃចាប់ដកមកវិញព្រោះ ยอดได้แต่ตรงมีระบบพังจิตชึงจับซอพระเรียมนึ่งก็วัดเจ้าตีนอย่ากีเวียบุลพิงมาพระเรียมเป็นแปลกบานตะมันไตพระไอโซเงี่ยมือหมอคืนไปเรียบอสุรัยต้นเชียงไปจอไกรพระไอโซยกกองจัดจอดักพระเรียมเก็บพัก จำในเทวดาในครั้งครั้งนะสวรรค์เปียบัญไพรโซญักสมุขเมปนัยเปียตรัยกับปูลเปียจีไพรโซบักเตยไพรโซกะไลจับกรรมเปียจบมือสอบสอบคืนเปียปันลอนมอตะคลวนน้อยบันในคอมกันปันบันมวยเตียดมุกตาเปียดคลวน ໂດຍແລະຄລຸນຢ່າງປະຄົມຕືລໍເຖີສໍລະບາດພົມຕະບານສົກປາຍສູນຄຸນປະນັ້ນສັດອະກຸມປະບັງປະເນດກົງອະໄວຍຽບຂວັດໄຊໃດປັດຕະບາດພົມປະສົມແມຮູໄວຍຽບຕຽງຊູຕໍໃນປະຣຽມອະວິນພັກປາຣຽມຈັບອະກິຍະປັນຍັດຈຸລຄະນະກະດັງເຊື້ອກາດຕຣຸລ ព្រះរាមចោលពនិតមើលទៅក្រវៃរៀបសអគីវាទៅសំឡាប់វាមិនស្លាប់សម្ដេចព្រះរាមចាប់សអព្រំមាសទាំង4លើកឡើងបាញ់ផ្ទួនទាំង4ទៅទៀតផាក់ផាក់ផាក់ផាក់សអព្រំមាសទាំង4ចិត្តមកដល់ខ្លួនវៃរៀបអសុរាឃើញសអព្រំមាសវភ័យក្នុងអាត្មាងាករកគ្រូអាចារ្យបាត់អំពីខ្លួន អ្វីរៀបអភិះលួនទៅជាពាលាយបាត់រូបខ្សលបានសព្រមមាសវិលព្រិលមកព្រះរាមវិញផ្លែត
Bây giờ riêng bè cả là cả đại dạ xá lãnh tạ đài ơ. Kênh trú xa phê bánh thân bà riêng thắc. Bà riêng phê lưng lừa kì nếp bánh nhăn chú lục xa dạ băng chè xa bây giờ riêng tây. Bà riêng bà rôi khăn ông bà tây. Thà lục ta bè xây. Lục cho cọng nông hai mục tiên. Lục miên bà tiên thay xa sập. Lục tha bà cai ọ bì chất khi miên bà này. Văn lục bàn hàm thật cầm ôi thay xo thơ vừa vầy. Cả rong riêng bà xô rấy, trời xay đừng xo phụ mìa. Bao bờ tay vừa mình xa lạp. Xo chơi thơ bơ mà mình bà nhập giang đồ chân nọ. Bà chân dô xo sất banh mà thay mùi tiết chọc. Chấm buộc mơ chỉ vứt cả rong ở vầy riếp. Lục lực xo sất banh mà tiết thắc. Xo mà mang môi chè tức. Chè đầy chè, bây bức xa chè, than tê và đa và ăn và prum dùm lừa loạn. Cơ mà vầy riết, vừa phây, khơi xa và cho cây chè chè kì, vừa chỉ lạch về thôn đi tổ bạc và đa ru. Xo sắp đàm tinh đinh vầy riết châu, chốc và kết đinh chích xâm lập vầy riết bà xô đá. Vừa tới nơi cân đập chạc khó hoàn là, mà hà sạch nó ruộng bạc và đa là nó prù. Chân này xa sập, phơm là em nó rụa xa mắt cắt, xa sập lăng rứt, hộp bởi kì mà thô ni, một đòi khăn ông tí nó cô luồng cá. Hộp là anh cá ná lọc bậc, luồng cá mà chầm hiếng nó cô tao đúc. Và thô ni băng prung, tao chấp ở cá xa, thích thả mất chua là xa hồ chô nó cô luồng cá thiệt cun. Bàn tâm anh tích, và ăn lục dục chứ đất của vật thân là luật bà kì. Sẽ nơi lời thang tì và đà. Và ăn dương xa cho mà đò đầy. Và ăn mê mình tui nơi giấy cho lại thà nè. Xâm đạch bà riêng mà riêng. Nè an ngầm nè xa sập. Bánh nì mân kết tư rụp nè nà. Thay xa giang nâng chè thang tì và đà. Dùm lừa ca xa thần thật nà. Và riêng loan pra mân tu lưu thavai pra mân cung. Tu pra mân cung, bàn hà tí dò xò sập banh ở dô cầm nít, ôi xâm lạp vầy riêng bà xò ra. Tu bằng cung banh tăng ốc khám hẹn bàn xò nà, khơi nà xò nâng hai, cơ răn tay đầm liê nà cô luôn cá bàn mà trung nà cô. Và riêng mê mân tu lưu chân nọ phà ăn nà bòi chân nà bằng ong sân cho. Nà chân băng nâng bà thà nà dô phê rìa. Mình ấy tê xâm lạch bà riêng mìa. Xong dương ai cơ rộng ở vầy riêng bà nìa tu nè sạch đà. Mà ai đọc ba nơi tì bà bì liền. Và riêng thật lại thật tôi bà mong cùm. Ô cùm nè nâng bà ông miên bà ông ca đi chân nọc. Tôi bà mong cùm có chốc chấm buộc đôi bà ông ca thật bà ăn. Bà ăn bàn khuất bà riêng lục dương mò bà liếm rô vầy riêng bà sạch đà. Mà đó mình khơi vầy riêng sọc nơi khăn ông luông ca. Bà ăn miên mình tu lù xua thà nè niêng mình tu lù kì ri. Chỉ ạ kẹt mà hãy xây ách là mọt cơ rộng ở vầy riêng. Tại vầy riêng bắt xô ra, chỉ phải phót đa tư nà mà thầy. Mình tôi gửi riêng cho lại tha thơ vai bà mong cung phá ông. Xóa mây tui bà mong cung. Chỉ rạch cái nắp chạc vào là kịch bí xó. Xâm đạch bà chai xa đá. Bà riêng tôi buôn bạc bà đà là bà thầy. Bà ăn mê mình tôi cho lại tha trao niêng. Tui niêng xa đá dô thơ vai bà riêng mìa. Tại mình tu lưu tư xâm nạch bà rìa chìa. Thầy lại xo mà phái tiết khi mình bà nây. Nà cô luôn ca sức là chua là say xa mất ở hai. Mình tu lưu rì xa trầy niêng nực vui khăn ông bà tây. Thầy tam bà ông ca. Tục bà nhập tư lực nè xa đà. Đã lưu chương phiên miệt ca nà. Bàn tức mình tu lưu rì tu lưu xa dọc mà thầm ai xâm nạch bà riêng. Một đoàn mình tôi có đi luôn cho lại thang thay bằng cùm bà chạy xa bà lâu nằm miệng bọn. Tôi bằng cùm xong thay ạ kẹ phê rì dìa lục. Tại huynh chóc ôi ta lục xuân đọc. Rịt bồ rây cái môi à liê ta về chua là say nục xa mất. Và riêng tốt khuyên loàn bà mình tôi là ơ xa đà phà ôn xa rây. Bọn mơ phà giật năng bây giờ riêp chả đàn dục chả đàn thang ngay. Mạch có bà xa rây thay lây mình mơ rốt mơ rò bọn. Chăm ôi mình tôl gà ri tôl cực rộng dọc mọt đọc bóng bà niêng chụp một xoá mây. Nên sẽ đa lưu mình tôl bà cha gà ri sẽ trái rốt tay áo phạc bát. Tâm nuôi nâu niết lưu thô ni
ថាក្រាបទូលសម្ដេចស្វាមីទូលបង្គំជាស្ត្រីមិនហ៊ានរត់កាត់មុខសរសម្ដេចព្រះផស្តាឮសន្ធឹកអាប់អង្គបង្សូរិយាបានទូលបង្គំជាប្អូនព្រួយក្នុងអរាសន្ធឹកណាស់បើរៀបលាន់ប្រាំមិនទូលណែស្ដាប់ប្អូនស្រីនាងមិនចេញវិចារប្រាប់ស្វាមីយ៉ាងដូច្នោះក្រែងលូននាងមិនអស់ពីពោះឬមួយនាងមានចិត្តនឹកសំណោះក្រុងអ្វីរៀបទៅហើយ សដាទូលសត្វវាយប្រមង្គមសម្ដេចព្រះស្វាមីក្រុងវៃរៀបសឡាញ់ទូលបង្គំជាស្រីស្នេហាចង់មែនកប៉ណ្ណវយកមដាក់លើទីតំណៈប្រាសាទជ័យបំពេញរាត្រីវៃរៀបអសរាមិនចង់មករត់សាគប់កម្មណាហាវាក្រំដល់មកក្រែទូលបង្គំឲ្យប្អូនកាលណាក្តៅខ្លួនអសរានោះដូចប្រាគីឆេះវាចូលមិនចុះលូតពីតំណៈធ្លាក់ដល់ប្រធូនី ព្រះរាមឆ្លើយថាបើចឹងព្រះនិចលក្ខអូនប្រអិនមានព្រះអង្គការខត់មិនអោយបងលំលាយនគរលង្កាអយកតអកមហេសីបានកាលណាអោយទៅព្រះនគរវិញបើចឹងប្អូនឯងលើកទ័ពដើរចរចាលើពធូនីបោកដាក់សដាទេវីលើបានទីទេសនាជិះទៅសមានគរយើងវិញ លោកព្រះរាមលើកនាងសដាតំកល់ដាក់ក្នុងបានទីយាង